Hello ripengrang, na·simang sakanti sakprakon changsatai angni gitalgipa video-na rimchaksotaia. Nikengmina ian Bangsi a·palo chrokgipa biapo me·chik sakgni hala ong·eming dakgrikaniko an·ching da·o nikna gita ba nina gita man·engamo. Ian maini gimin hala ong·engachim, uko name dakede ma·sina gita man·jaha. Deba an·ching nikatna gita man·a, da·o roroni chasongo me·asani bidingorang hala ong·enggen ineming an·ching uko nikatna gita man·amo. Imina ripengrang, da·alni video-de isan ong·agen, jemangan video-ko niachim, mitela.